Chapitre primitive et intégrale, justifier qu'une fonction est une primitive et déterminer la primitive vérifiant une condition donnée. La fonction petit f est définie sur 0 ouvert plus l'infini par f de x égale ln de x plus 7. Montrer que grand F défini par f de x égale x ln de x plus 6 est une primitive de f sur 0 plus l'infini. Déterminer ensuite l'unique primitive g de petit f s'annulant en x égale 1. Rappel de cours, grand F est une primitive de petit f sur un intervalle i si grand f' de x égale petit f de x. Autrement dit, pour vérifier que grand F est une primitive de petit f, il faut calculer grand f' de x. On a ici un produit de deux facteurs qui sont x et ln de x plus 6. On va donc devoir utiliser la formule de la dérivée du produit pour calculer la dérivée de grand F, et ensuite il faudra vérifier que grand f' est bien égal à petit f. On pose donc ici u de x égale x, v de x, deuxième facteur, ln de x plus 6. On a donc dérivée de x 1, dérivée de ln de x 1 sur x et dérivée d'une constante 0. Donc v' de x égale 1 sur x. On applique donc la formule de la dérivée du produit, u'v plus uv', ce qui donne ici 1 facteur de ln de x plus 6, plus x facteur de 1 sur x. On a donc ici dans le deuxième terme x facteur de 1 sur x égale à 1. En distribuant donc ici, on a ln de x plus 6 plus 1, c'est-à-dire ln de x plus 7, et donc petit f de x. Attention à bien faire la conclusion ensuite de ce calcul. Grand F est une primitive de petit f sur 0 plus l'infini. On a donc ici grand F qui est une primitive possible parmi une infinité de petit f sur 0 ouvert plus l'infini. Déterminer ensuite l'unique primitive grand G de petit f s'annulant en x égale 1. Si grand F est une primitive de petit f, grand F plus c est aussi une primitive de petit f, puisque quand on va dériver la fonction grand G ici, on aura grand f' de x, qui est petit f, et une dérivée d'une constante, 0. Donc la dérivée de G est bien elle aussi égale à petit f. On peut donc écrire G de x sous la forme f de x plus une constante. On a donc ici l'ensemble de toutes les primitives de petit f sur 0 ouvert plus l'infini. Mais on veut ici que G s'annule en x égale 1, c'est-à-dire que grand G de 1 soit égal à 0. Il suffit donc d'écrire cette condition avec la fonction G. Grand G de 1 égale 0 équivaut donc à 1 facteur de ln de 1 plus 6 plus une constante égale 0. Rappel, ln de 1 est égal à 0 et donc la constante est égale à moins 6. Autrement dit, grand G, ici, est l'unique primitive de petit f s'annulant en x égale 1 sur 0 ouvert plus l'infini avec grand G de x égale x facteur de ln de x plus 6, moins 6. Pour résumer ici, donc, on a grand f de x qui est une primitive possible de petit f. Grand f plus c est l'ensemble de toutes les primitives possibles de petit f avec c constantes réelles. Et grand g de x égale x facteur de ln de x plus 6 moins 6 est l'unique primitive de petit f qui vérifie la condition grand g de 1 égale 0. Autrement dit, s'annulant en x égale 1.